Bankada Partidu Libertasaun Populár, PLP, iha Parlamentu Nasionál deklara xineza sira hetan oportunidade di'ak atu halo negósiu iha kapitál Dili, kompara ho negosiante ambulante sira ne'ebé governu duni tun sa'e no la kria kondisaun dignu ba sira. Halo ordenamentu ba sidade Dili, ita-nia vendedores ambulante sira, negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha Dili laran, ita to'o, ita arruma, ita duni, ita saida, maibé agora ita haree took iha Dili laran, ha'u ko'alia de'it husi parte kulukun ba Becora, negosiantes estranjeirus, negosiante xinés sira hetan oportunidade atu loke loja ne'ebé mak boot, ho fatin ne'ebé di'ak, fatin ne'ebé nabilan, moos, maibé ita-nia povu ne'ebé maka kada tinan lima, la'ós ema estranjeiru sira ne'ebé mak fó votu ba ita, maibé povu ida-ne'e mak hamriik iha bixa naruk hodi fó votu ba ita, la iha oportunidade hamriik iha fatin nabilan, fa'an sasán iha fatin ne'ebé moos. Agora daudaun iha Kuluhun, iha besik BNCTL, loja foun ida tan foin loke, ho naran YW. Halo engarrafamentu totál iha parte Kuluhun nian. Depois husi Becora nian, kada 200 a 300 metros iha loja xinés boot ida. Kada 200 a 300 metros loja xinés boot ida. Ho loja ne'ebé mak fa'an sasán hanesan, kualidade hanesan, maibé okupa fatin estratéjiku ne'ebé nabilan no furak demais, enkuantu ita-nia povu fa'an tiha, hamriik iha ne'e, duni tiha, aban mai fali, fa'an fali, duni tiha, mai fali, hamriik iha loro-manas laran, udan laran.